Väaje Sindach haud wie Taufast en Lebenswasser Kjoakj. Un Taufast bie Lebenswasser es een Zelebrierungsfast. Wie klautschen onse Henj, wie juchen met, wie sent mootich met de Menschen, waut de Entscheidunk han jemoakt, om äa Läwen jäwen no Jesus. Un uk Sindach kjikjt Pastor Benny no een poa von de heilje Kjie, waut wie hia mol rom Taufast han jebut, waut faulsche Lieren sent, waut ons aufhoolen doonen von een Zelebrierungsfast nenn en ons Läwen. Nu, eene heilje Koo en India, dee han soon Gloowen, soon faulschen Gloowen, daut wan eena vestoawen deit, dee Seel woat en eene Koo nenn. Un soo de Kjie en India sent heilich. Dee kjennen nich opäten, dee kjennen nich schlachten, dee kjennen nich schlajcht behaundlen, dee motten bloos loten doch, wan dee en Hus nenn komen wellen. Un soo dee han dise heilje Kjie, waut faulsche Gloowes sent, waut dee helt von wiedakomen en äa Läwen. Un wie aus dietsche Menschen, wie aus Mennoniten en aundre Kulturen, wie han hia mol heilje Kjie rom ons Taufast jemoakt. Soo een poa von de heilje Kjie, waut wie Sindach no kjikjen, sent dise. Een von dee es, daut wie jleewen, daut wie motten ons taufen loten toom befrieen. Noch nich en de Bibel woascht du finjen, daut wie motten ons taufen loten toom de Ieed dan befrieen. Daut es eene faulsche Lia, daut es nich biblisch. Taufast es een Dinkj, daut befriede Läwen es een aundret Dinkj. Noch een von de heilje Kjie es, daut wie sajen, wie motten Unjarecht han fa 6 ooda 12 Moonat, wua wie motten ons gaunz fein oppstalen un kjeene Fäla moaken. Un wan wie daut aula derchgonen, dan kjenn wie ons taufen loten. Wada, daut es nich biblisch. En de Bibel, dän Dach, waut dee jleewen deeden, wia de Dach, waut dee sikj taufen leeten. Nu, Unjarecht es nich onbedinjt een schlajchtet Dinkj, oba daut es nich een biblischet Dinkj, daut du daut motst doonen, toom die loten taufen. Noch een Dinkj, waut wie hia mol jleewen, es, wan wie toom tweeden Mol taufen loten, dan woa wie jlikj en de Hal nenjeschmäten woaren. Wada, en de Bibel sajcht daut noch nich, daut wan du die toom tweeden Mol taufen latst, daut du dan woascht no de Hal gonen ooda daut du dan hast jesindicht. Wan en Werkjlichkjeit en Aposteljeschicht 19, Varsch 2 bat 5, daut Paulus, dee deed Menschen toom tweeden Mol taufen. Dee komen no am un dan fruach hee an: "Sent jie jetauft worden?" Un dan säden dee: "Jo, wie sent opp Johanes siene Tauf jetauft worden." Un dan sajcht Paulus to an: "No, ekj well junt taufen en dän Nomen von dän Heiljen Jeist, von Jesus un von dän Voda." Soo dee deed an toom tweeden Mol taufen doa. Soo wada, daut sajcht noch nich en de Bibel, daut twee Taufen eene Sind es, ooda daut dee woaren no de Hal schekjen. En Werkjlichkjeit sajcht daut hia, daut wan du nich jetauft best opp dien Gloowen aun Jesus Christus, dan best du nich werkjlich jetauft. Wan du die hast jetauft fa eene aundre Uasoak, om die befrieen ooda om aundre Dinja, dan hast du die bloos naut jemoakt, oba du best nich jetauft. Oba du best jetauft opp dän Gloowen von Jesus Christus. Un soo wieren noch een Deel mea heilje Kjie. Oba Taufast es een Zelebrierungsfast, waut een Bewies es, daut wie sent jestorwen to ons oolet Läwen, daut wie sent oppjestonen to een nieet Läwen en Jesus Christus. Wie wellen aula toop wausen en dit. Un wan du sajchst, du hast die noch nich opp dän Gloowen jetauft, veleicht es daut nu Tiet toom doonen. Schriew die opp. Wie sajen Gloowen, taufen un wausen. Gott säajent, hat eene goode Wäakj.